Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Pirthe angkang pi paya tumaphan ningak longpen kero karcho lapen kaching dukpon arani so pier biadang Happy Mother's Day. Inut amunit akayalong pai penajoksi pirthe nang pahachilo lapen ilitum aphan pirthe nang kapahachi chiaphan ko ana kiduk akisungma ilitum edepen chethanun e lapen iphan ekapathe ekapidingji alam so pier bidoti ke pai akang hon alam the phutha chethandamun e lapen pajudam un e paya kang hon aphutaki labang so apirthe angkang pialong inudabang phuaphan ipi ephan nang pahachi alam or sikjit pen matha par sikpen pai atumaphan kero karcho arani talonpon nang vekji pusi anayarwis 20th century aruachiklo niphai krehini 1907 arani pai arani mate Mother's Day pu hok ponsi anayarwis alangli pai phan Grafton West Virginia pu arong sopialong si talon ponlo halabang so arani pen non pu an aranita aruachiklo second week Sunday arni nanglelo pulote talon bom wang bom si pining le thota ni phai krehini ningkan surihini ra ingkoi raplike pai atum arani lo pu hok ponsi pier thedang angkang pita pai atuma phan kero karchupon arani talon ponlo Chethandam sinang ipi mate epai ilitum ti iwok pen non pu anta ko anakang hon mapu alam the isi penisi ti hek pen chethandam sinang bi hek mate ti iwok ahut ilituma phan ekalana amina aprana phan chi bikoksi asomara phan kalana arep amoy chepangduk ariakeng chepangduk si e arbaksi elana ponlo so that un edera hudlo pulote pai atum amekanu jang thekthi chu thekthi jun thekthi ekalana lapen keter ke air kasa ura hut pusitami ilituma phan lang epanglu epar omsi elanalo lapen chu thekthelang ahut sita imumlo iphinlo langta evetlo mate itunglo lapen chi iwok ahut ningnang parong chia phan elemlo ebailo nang paching nek chia phan asona sonpen ebai isi lanalo lapen ijakong horang kapido chia phan sai amu dopik sita ijoi linji lapen kijoi mimi ason pen epa charli iji la ana phi asaba sap ki the chingthur muchot arta do muchot lo lamta ningche theklo pulote school ta nangpi dunji lapen hem along khoro store de pin pusita lo epa charli ji aphan thek theti lo nang pacharli dunchi aphan nang chilana dun pen school ethondun evandun la pusonsi e sipenisi epai ekalana alam chithanlo pulote pijuta un e alam saide lasi pierthea thake epai akang hona son thot pierthea dang ridam eta longa thaya velo pusi pini epai atuma phan man ka chipi pen kero kar chonangji arani binonga potsi pai atum arani lo pusi pini pierthea dang angkang pi Mother's Day pu talon pon nangkoklo News Report Karbi Anglong News Channel
sini ruretine nangkang hona nam ciki mo berji ove mardon ke thanti ite doan kang hon nangkang hon etine seru le pangbarda nangkang hon emene nangkang honana jadi dene nangkang honana ciki mo mene ciki mo mene Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu